Kwtal yapri nai tongnai khapani takhuk tei bukhuk song, ang tongo Siba Debbarma. Laithani 25 tarikho je Amindra Nogoro je gari soksamano twino chwng tini phalimani. O thai wngkha 12 Takarjala bai khopjak Amindra Nogor. Phiya Mohoram hwnkha khe jotono sini kugo o kamino. Omo hai kheno chwng tini phai sok paijak, bobo hai khe sokchajak kha, hai khe ba tamni twino, tamni bagwi sokchakha bono. Omono twino chwng tini swbai sukurwi saimanai je gari malik, hai khe ba koklam salainai swlai swlai khe bo a dino bo jaga bini gari tonwi nai sokchajak kha. Hai khe ba o gari tonma bai bo bini nok bwswk chal omo hai rokno bo chwng saimalainai. Haring hai khe chwng oroni tamo tamo tongkho, hai khe ba oro to norok nukmankha na mungsa phano, mungsa phano narakjaknai manwi se kwrwi kha, belai khe uanajaknai. Nwng norok nukmanai khapani takhuk tei bukhuk song, omo kaisa garini bini chehara dangsi. Hai khe bo garini norok nai naidi tamo gari omo kunu number numbur se kwrwi kha, nani bising rogo kwbangma norok nukmankha na. Omo hai khe sokchai kalangjakha khoroksa Tiprasa. Tiprasa kami amchaio belai khe tong halok hamya, belai khe uanama sincha. Yang khe, yang kha Takarjala lama, yang khe Takarjala Jompuijala thangmani lama, yango hwnkha hwnkhe Bisramganj, yang khe Bisramganj lama, yang khe Bisramganj ni simi yang Takarjala phailaisu khaimani o kwnwi kwcharono o gari sokchajakmani. Omono twino chwng tini oroni malik bai teibo chwng swbai sukurwi kok salainai. Belai khe uanajak, uanama sincha je Tripura haste Tiprasarokni kami amchai rogo mungsa gari bo lama rogo tonwi manliya. Tini oro simiya kwbangma thai jagano nugo omo hai khe gari sokchajakmani, bike sokchajakmani. Omo tamo khe, omo tamo khe kasunai, hai khe bo tamo khe bono oro theke bahai khe udar khlainai. Omono chwng teibo phunuknai, mano chwngni chwng kwrwi kwtal yapri. Haring hwnkhe chwng oroni chini gari sokchajaknai, hai khe ba gari malik bai chwng koklam salainai, tamoni bagwi sokchajakha, a dino tamo bo hai rok, bini walaimung, hai khe ba bini agi rogo sutro rok, omo hai borok rok tong, omo hai rokno chwng saimalainai. Hwnkhe puilano lamsogo kwtal yapri channel ni haba nokni bisingtwi chini darano. Jotono no hambai ma rwo norokno. Chwng oro to chwng phai khna phaikha je nini gari sokchajago. Hai diba? Nini gari lama gana o tonmani sokchajago hinwi chwng saimankha khna phaikha. Omono twino nini gari a dino bo jaga tonmani rw sakadi. Ani gari a dino tola o no tonmani. O tola o no sokchajago ani gari to. Mane nwng a dino biyang biyang thangkha, hai khe ba nini gari sapung da aro, hai khe ba nwng kumun jaga rogo thangwi phaimani rok, omo hai rok khe misa puilani simi swbai suru sai khna. Ang to onyo kumun jaga no thangjak, ani gari a dino to ang ani chwrai Ekalobyo Khairajnagar o pori tongo. Ar jaga hostel o ni oko bini kaisa lumui nai kula bothrai wngwi nai, lumui nai bono twi phai nai nogo phaijak sapta kaisa moton wngkha. Aboni a dino 25 tarikh no ang bono tonna hinwi nai thangkha. Tonna hinwi thangmani ayang kisa oko bini medical rogo borok nawi nai kisa hor wngkha, phirokmani a jagani no 4ta 5ta rok baji khana, 5ta 6ta omo hai rok. Hwnkhe a fix time naijakya a somoio, hwnkhe aboni pore chwng bono hostel dawi no phirogwi phaikha, phaimani chwng do na ang to Takarjala se gari kwlang thango fire service obo uklogo. Nini gari no aro kalangwi no onyo gari bai thango hai? Onyo gari reserve nai thango ang, auto reserve nai thangkha. Hwnkhe auto reserve nai thangmani a gari no auto najak yakarwi nai ani gari tubui phaikha tang. Oh, mane Takarjala? Takarjala ni. Ang koni fire service khe Dongkol Bahini office ni aro gana o tonmani. Hwnkhe aboni pore norok ayang bwsani ni ayang thangai phirok phaimani yagulo. Hwnkhe aro Takarjala ni simi norok nogo sok paikha ta na? Nogo sok paikha ta. Bwswk rok nogo? Hwnkhe nogo sok pai phuru dhoro na nungko 10ta baji kha. Hwnkhe 10ta baji kha, hwnkhe chwng gari a jaga no beraui nai, je gari tonmani jaga no gari beraui nai nogo kasai phaikha, nogo kasai phainai, nogo kasai phaikha hwnkhe chwng iko twi tukuui musuui nai mai chaui thulai sinai hinwi mui mamui rogo borok bebak no muthung bai bui nai twi tukuui nogo hapkha, nogo hapmani pore mai chalai rokoi thulai sino mai chajakya sapung ba hinwi nai a somoio no omo hai gari brum sayung tola permani khwnai nai chwng naisigwi naikha ta. Emne khe gari je aro tono hwnmani, omo khe suru a dino simi to na, agi rokom aro jaga no tonjak omo hai da? Obo to gari to a dino simi ya, agi bo 10-15 bosor romwi no o jaga gari tonwi tonjago. Hwnkhe Belai to wanama sinja omo to kok, mane koktwma hai khe ba nini gari soksamani twi belai khe wanajaknai koktwma. Karon agi aro bisi bisi romwi se nwng gari aro tonwi tonmani. Hwnkhe je lai thanai 25 tarikh o hwnkhe to soksajakha na. Soksajakha, o dino tamni bagwi omo khe soksajakha na, omo rok khe nwng tamoni uansuk? Abo omo je obo tamni bagwi soksajakha, ang to kebo bai walaimani kwrwi, bulaimani kwrwi, tangkhe ekmatro ang to ani obo o gari bai tip soi chai ubui tongo, bwsa bwtwi obo baino cholio. Bwsarok balok khana je nwng gari paimani, omo khe na kwtal da pai na second hand rok da pai? Omo gari paimani hwnkhe second hand paio, omo 8 bosor ba 10 bosor rok kakhana. Je nwng paimani? Je ang paimani. Je nukhungo bo bahai khe rok choli sana? Nukhungo obo o gari chalogwino choli tongmani ta. Hwnkhe ang to obtwi kunu bui bai bo aswk obo bo kwrwi, walai sulai bo wngya. Hwnkhe nini chwrai rok khorok bwswk? Ani chwrai khoroknwi. Ani chwrai hwnkhe chwla mang mangnwi, hwnkhe ani chwrai masa hamya, okra hwnkhe to hamya no. Hwnkhe kusu hwnkhe to oko o hostel o dajak pori tongo. Je sak hamya wngkha bwsa okra na? Je sak hamya wngkha ani bwsa okra. Bwswk omor wngkha na bini? Bini 16-17 bosor wngkha na. Bo hamya wngmani hwnkhe 7 bosor wngkha na. Bo puilani simi oko chwraini simi hamya wngmani ya. Kotor wngwi class 3 poriwi, porimani pore lumwi kwlaiwi se omo hai hamya wngo. Hwnkhe omo hai kheno norok gari chalogwi nai chai tonglaimani bwsa mangnwino porirwi. Hai khe ba sak hamyano nairwgwino chai tonglaimani ta na. Hwnkhe omorok hwnkhe agi rogo nwng je gari chalok thani o, je gari to chalok hwnkhe to kwbangma passenger thani bo kok banglaimani nugo. Hai khe ba kumuni jaga rogo kwbangma no gari no twi rok walai sulai rok nugo. Omo hai rok khe nini oro tong? Omo hai rok to gari ni obo twi kunu walaimani bulaimani kwrwi. Passenger rok bai bo kunu kok banglaiya. Hwnkhe gothona hwnkhe anumanik 10ta rok wngkha na? Gothona hwnkhe anumanik 10:30, 11ta. Nwng khe nini gari bo, gari rok to mane kunu sure kwrwi hai diba? Bini sano baksa baksa jam wngwi hai khe ba load wngwi nai phatima bo chwng nugo. Phiya ba nini gari tabuk bo hai uansuk khe nini gari omo hai khe rok wngna phatikha na bo ba hai na buida sokjakha omo hai rok khe kisa misa nini personal hisabwi bai manya to. Ani gari to omo twi to je aswk bosor wngkha, omo to gari electronic gari. Gari to bathagwi off khlai kha hwnkhe mano kun phano chai choliya. Hwnkhe omo to bui sokchaino rwo. Tabsa pojonto nini nukhung rogo kebo rok phai da nai phaikha? Ani oro ani nukhungo to phaikha, obo block president phaikha, da Arjun phaikha, phainai nai thang phaikha. Bahai bomtwi obo ang bo Tipra Motha khlai tongmani bwla. Bubagrano logi. Bubagrano logi rwi tongmani. Acha, hwnkhe ta kaisa paithago swngna muchungo je nini gari to khamkha thik ase, ah jaga rogo hai khe ba rang mari, hai khe ba nini documents rok to gari rogo sob somoi tonjago kisa misa, abo hai rok manwi da tong? Gari rogo to je gari o je document tongmani abo to marakliya khamwi thangbai kha. Hwnkhe tai kunu obo manwi to kwrwi. Chwngbo to kunu gari o kunu manwi tongya, abo tip rwi se chamani chai tongmani jinis ba. Gari o kunu obo to document aswk obo tongya. Acha, dara hwnkhe o parani o kamini bumung tamo? O parani mung hwnkhe Nobochandra para. Takarjola? Takarjola constitution. 12 Takarjola constitution. VC hwnkhe Amrendra Nagar VC. VC hwnkhe Amrendra Nagar. Darani sini bumung khe? Ani mung hwnkhe Manoj Kumar Debbarma. Hwnkhe abono sana muchungo je takhuk Manoj Kumar Debbarmani gari to khamwi thangkha, khamwi thapla chai thangkha. Tabuk to kunu khaina kwrwi. Kebono bokorong gwnang ma buya borokno sininani. Omo hai kheno hwnkhe dara paithago tei kaisa swngna muchungo chikonsa. Hwnkhe Tripura hasteni lukurokno tamo kok kwcharna muchung. Tini nini khamkha. Soni ta kaisa takhukni khamwi mano. Omo hai rokno twino nwng Tripura hasteni lukurokno tamo kok kwcharna muchung? Ang Tripura hasteni lukurokno abono kok kwcharna muchungo, omo hai samung sitra khlainairokno jokhon tei kasuinai romwi sasti rwnani, obo chopnani bagwi nai. Abono kaisa ani onurodh ta. Tabuksa porjonto nwng bo bahai yapri rok sanai sa? Tabuksa porjonto to omo to gari to sokchai rijak kha, tam hinwi sanai tabuk to kunu oko uansukjakya kho. Tamo khaijaknai ta na? Thik ase, belai khe hambai jora kaham. Hwnkhe chwng bachwi bai, o je Dara Manoj Kumar Debbarma ni bihik bini logini bachwi bai bo kok salainai. Bachwi norok tamo khe sai tonglaikha sakadi, nini gari bo sokchajakha. Bo bahai khe nokni family rok choli tong? Tabuk ba tam kosto mosto hai kheno choli ma tongkha, je tongmani chawi ko bati rok kisa haino bogwi je tongmani ang bai chai ma tongkha ta, kwrwi borok ba tam khainai je income khlai chai tongmani abo si bondo wng thangkha hwnkhe ba tam bebak ni si tansu khi baikha. Tabuk ang to khlai maya ni maya, age phano bwsa bo hamya tongma ba. Bono se nai ma tong nai khe ani khlai ya, ang le hwnkhe ani logi ni no gari chalogo. Kisa misa mano, hwnkhe ang bai cholai tong ta songsar, hwnkhe chwrai bo hachal ma tei masa kusu. Bono bo chwng ang bai no nai tongo. Hai khe no chai ma tongkha ta kosto khe, bui le kena nangwi se sokchanai sokchai kalang kha hwnkhe ba chwng tamla khlai sina ba. Mokol bai bo nukliya, tang khe bike thangma norok hai phano chwng borok bo sini rwkliya. Bike number bo sai maliya. Chwng tam khaisina ba sini rwgwi maliya kha ba kosto mosto hai khe ma cholai tong ta tabuk. Acha, bachwi wngkho, je khamani khe koita kham kha ba? 11ta. 11ta na? Hwnkhe kemne phin sini rwk maliya? Sini rwk ma rwkya kebno phan hor ro bwla. Tai bwsa ayang tola to main road light bo kwrwi. Hwnkhe tai bwsi buphang rok bo tongo, bolong bo wng tong kisa, hwnkhe sini rwgwi maliya, sini rwkma khe. Acha, belai khe hambai bachwi. Malaikha chini oroni chairman, chini dara no kalaio, da chairman no chwng kok salainai. Hwnkhe dara puila no lamsogo chini kwtal yapri hamrokni bisingtwi. Kok khe mose dara. Kok khe mose je laithani 25 tarikgo chini khoroksa takhuk Manoj Kumar Debbarma ni je gari kham sokchajakmano twino kisa kok samani. Mane kami rogo to dong to tabuk chairman hai diba. Hwnkhe kamini rok bo bahai rok choli thagri dara. Naidi, chini Manoj chini takhukno. Hwnkhe bo bini gari lamao tonjajamani. Hwnkhe thanai ko soni 25 tarik sombar kalaiyano. 25 tarikgo hwnkhe mane bono tamoni sanai chini je emne to chini elakaro kaham no choli tongo do. Elakaro santi sringkhola tongo, kunu aswk genjam kwrwi. Tamo hwnkha khe ang kok thaisa khe obo hai se sana muchungo. Chini borok uansuk mane tamo sanani aswk khe tolao sokya, obo sanani tei moton kwrwi hai se. Naidi, chini borok khoroksa bo chini takhuk khoroksa o gari no twinai kisa misa phano aji chai tongjajamani. Hwnkhe bono se bini gari churno bichurno khlaina ma khe petrol lukhlai sogwi kalang thangmano hwnkhe borok na munsu na posu na tamo ang kunu saisi maliya hai se. Hwnkhe abo bo bukhuk bai sasinai borok tamo wngkha borok rok. Aboni bagwino joto chini kungthai bara takhuk rokno ma sao. Borok bai borokno, borokno se hamjakna nango. Joto phano bul wng tongthung, joto phano jesa phano oinai khaithung. Borokno bul khaio, borokno somsodono khaio. Hwnkhe a jaga bono bahai khe aswk tini chini borok rok tongmung, chini borok ni tongmung chamung kaisa belaino uanama singcha. Bo jaga uanama singcha hwnkha khe election phaikhe bo nok huk soklaio, bulaio, toklaio, gari sebalaio. Obo khe tongmung chamung diba? Hwnkhe tini bini kaisa bobisotno haikhe ondokar khlaino, ode mode khlaino, nosto khlai rwmani, abo belaino chalai, abo belaino ekdom tolao thangkha chini borok. Hwnkhe aboni bagwino chini borok o munsusa rok tamoni bagwi uansukna rwngya wngkha, abono belaino uanama singcha ta. Hwnkhe chini Amondrano otro elaka to chwng kunu omo hai genjam kwrwi ba omo hai kunu walai toklai bulai suklai abo swk nukya ta. Hwnkhe bo issue twi ba haikhe soi kalangkha, bo swk tamo borok wngkha, abono ang saimaliya. Hai se ang bongno request khaina muchungo, omo hai next o joto ani Amarendra Nagar simi ya, all over Tripura ono obo hai jehetu omo hai nungrami samung ta khlai laijathung chini o kungthai borok rok ba Tiprasa rok. Obo se joto lukurokno no request ma khaio hai se kok. Chwng to oro phai nukphaikha dara, bini je sajla bo sak sori hamya. Borok bo omo hai kheno chai tongjamani bigra khangra. Hai diba? Chini Tiprasa rok koi mane khorok bwswk le gwnang doni tongma hai diba? Jotono bol soi chanai, hai khe ba wa soi wa phalwi chanai rok bangsi. Tabuk se kisa misa rubber rok rawi akoino kisa misa mili jora jora wngmani. Tini omo hai kheno bini gari no sokjak khika. Hwnkhe tini bo sokjago khwna bo tei kaisa ni sokjago hwnkhe chini Tiprasa rok dini dini tola kwlwk mangsa tongo hwnkhe omo hai rokno khe tamo bo bahai yapri sajaknai dara. Naidi, obono chini thaisingo bo koktwma sakha, chini borok rok tamoni sanai no aswk khe tola thangkha. O political party, sudu party no torjak, jatini khe chini dopha rokno to torjak liya hwnma hai khlai tongo. Party ba tini tongo khwna kwrwi. O munsu le borok rok le sara jibon o hao chini o Tipra rangchak hao tongwi thanai hai se. Tini nwng gari soksai mano, borokno lama pothe gate bui mano, togwi mano. Obo bai ya. Borok borokno hamjakna nangnai hai se kok khe. Oboni bagwi no ma sao lukurokno. Omo hai jehetu o seleng masingcha tomung chamung rokno khibiri thang hai se chini o lukurokno ma koi ta. Paithago sana muchungo dara. Borok murder khlai mano se, romwi tikhlai mano. Bekreng kaisa ma mano se porikha khlainai romwi mano. Omo munsuni bekreng hwnwi nai. Hwnkhe chwng tini khoroksa takhuk o chini Manoj Kumar Debbarmani gari sokchakmano twinai chwng romwi da mano? Obosoi mano. Abo wngkha jara ain yaphao twi tongnai ba prosason, police prosason rok ta. Borok chaitok khe jothesto mano do. Borok tini hao phobjak borok munsu mane bwtharsa murder khaijak bono khe nukha ba. Nukya bole. Hwnkhe bono dog squad twinai ba toitho khaino tikhlai bole. Hwnkhe obo bo obosoi swabhabik abo toitho khaikha hwnkhe jothesto mano. Karon borok chaitokya ni bagwi obo tamoni sanai bo kaham khe chaitogwi naikhe obo ani bektigoto mot hwnkhe kaham no borok romwi nai mano hai se kok khe. O borokno majra je khainai no romwi sasta saji rwi mano hai ta. Hwnkhe abo bong thani se tabuk. To bong thani o nwng omo hai rok information no rwkha na norok ni? Obosoi rwkha chwng mane, already information rwjak outpost o case file khaijak. Hwnkhe tabuk borokni bo jodi tamo wngnai wngya abo bongni upor depend khainai hai se. Belai khe hambai dara nono. Jora kaham. Nono belai no hambai. Hwnkhe norok nukno mankha na srai srai khe khna khna tinini jora twi oswkno jotono khulumkha, hambai.